Ir cun velo è saun, ecologic e na fa strusch canera. Per quests motivs vul il Grischun render l'ir cun velo anc pli attractiv. Perquai vegn la rait da vias da velo dal Grischun promovida sistematicamain. Il chantun e las vischnancas pon contribuir lur part en chaussa. Il president da la regenza, Mario Cavigelli, vesa in grond potenzial per il traffic da velo en il Grischun. Das grosse Ziel, das der Kanton verfolgt, La gronda finamira per il chantun è quella da determinar per tut ses territori trajects per il traffic da velo quotidian, ma er per il traffic da velo da temp liber. Trajects ch'èn segirs, confortabels e senza interrupziuns. Gemeinden sind grundsätzlich Da princip èn gia las vischnancas responsablas per il mantegniment e per il manaschi da las vias da velo. Ma quellas ston gia vegnir planisadas e colliadas sur ils cunfins dals chantuns or. Precis pervia da quai datti ussa l'uschenumnà plan secturial velo dal chantun. Quel mussa si, nua che vias da velo duain vegnir construidas, tge pretensiuns ch'il chantun fa e tge contribuziuns finanzialas ch'el po deliberar per quai. Möglichkeiten sie haben, um Finanzierungsbeiträge kriegen vom Kanton. Quest uschenumnà plan secturial velo represchenta la rait grischuna da vias da velo e sa preschenta sco suonda. L'entir chantun è dividì en ina rait da vias da velo dal traffic quotidian ed en ina dal traffic da temp liber. Per il traffic quotidian da sia vart datti ina rait da basa ed ina rait cumplementara. Il medem vala per il traffic da temp liber. Er qua datti ina rait da basa ed ina rait cumplementara. 60 fin 80% dals custs surpiglia il chantun damai per vias da velo da la rait da basa dal traffic quotidian, 30 fin 50% per vias da velo da la rait cumplementara, 40 fin 60% paja il chantun per vias da velo da la rait da basa dal traffic da temp liber e 10 fin 30% datti la finala anc per la rait cumplementara. Gist en il mintgadi duai la rait da vias da velo er distgargiar las vias. Perquai drovi rutas nuninterruttas, segiras, che correspundan als basegns. Peter Stirnimann è responsabel per il traffic betg motorisà en il Grischun. Per l'avegnir fa el quint cun blers projects prezius che resultan dal plan secturial Velo. Sin basa da quest nov plan secturial velo vesan las vischnancas, nua en lur regiun ch'i dat tge basegns, pia nua ch'i fuss raschunaivel d'amplifichar ina colliaziun da velo. Forsa datti er vias da velo existentas che pon vegnir cumplettadas cun ina cuvrida correspundenta u schlargiadas. U nua pon las vischnancas augmentar la segirezza? I sa tracta pia d'elavurar projects ch'il chantun po alura promover cun las contribuziuns correspundentas. Ch'i saja traffic quotidian u traffic da temp liber, tant pendularias e pendularis en prescha sco er ciclistas e ciclists da velo da muntogna temeraris profitan cun il plan secturial velo d'ina rait da vias da velo vasta ed attractiva.